North Hangkor Churaibari thanani bising khopjak Churaibari Gram Panchayat ni dok number amchaio horsani horono khungtham nogo sikok habwi kwbangma manwi khwnwi khogwi tlang thangkha sikokni dolrok. O patimani kok silchamung manma logi logino damchinini bisingono belai kheno mung gwnang sikok akar Jiab Uddin no romwi mankha police. Patima rwksawi sawi mankha Churaibari thanani OC saka, cha salni hor aichuk damtham tamani jorao o amchaio sikok hapkha. Sikok haptani bo Ramel Ahmed, buphani mung Abdul Ruk, Jias Uddin, buphani mung Khalil Abdul Salam tei Rafiq Uddin ni nogo sikok hapkha. A sikokrok sikok haptani bo nokni mobile tei rang cash rokbo haino khobwi rang morokni manwi khwnwi bo khogwi twlangwi thangkha. Logi logi no khobor eba koktwma manma logi logi no naitugmungo ongkhorkha Churaibari thana police. Phiyaba a rutokma jorao police khoroksa sikokno phano romwi maliya. Yagulo huijak koktwmani bisingtwi koktwi salni sanja damdok tamani jorao hwnkhe Phulbari Gram Panchayat amchaini 4 number ward o tongnai Jiab Uddin, buphani mung Kutuchan Miyano romwi mankha police. Bini nokni kwbangma khokjakmani mobile, laptop tei rang morokni manwi khwnwi rokbo mankha. Yang puila beremni kok sipanmani yagulo borok gosiwi nakha. O khoroktamni nogo borokno sikok habo tei borokni team no khogwi manwi khwnwi twiwi phaibaikha hinwi sakha. Yagulo Jiab Uddin ni nogo nairutuk thani o police mankha kaitham Android mobile set, kaisa keypad mobile tei kaichuku computer monitor, TV, kaibrwi CC camera khobwi, drill machine tei sor rama machine khobwi kwbangma manwi khwnwi tei motor bike bo haino mankha. Tabuk police manma manwi khwnwi rokno seize khlaikha tei kaisa khokmani mamla bo yago nawi cherinaimungo ongkhorkha. Mamla number wngkha 45/2024 under section 305/331 23/5 NS ni dara phinwi tabuk mamla yago nawi cherinaimungo ongkhorjak police. Tini koktwi salo o manjaknai sikokrokno police remand sanwi Dharmanagar, Hangkor tei Daira Dorbar Nagar tisanai hwnwi sakha police. Aswk simiya borokno kok sipanmani yagulo borokni bisingtwi tei borokni team twiwi kwbangma khokmani bai kwrwngjakrokno romwi manai police hwnwi sakha. রাত্রে অনুমান 3টার দিকে চুরাইবাড়ি 6 নম্বর ওয়ার্ডে পরপর তিনটি বাড়িতে চুরি হয়। ওদের বাড়ি থেকে মোবাইল, রূপোর জিনিস এবং ক্যাশ টাকা চোরের দল চুরি করে নিয়ে যায়। তারপর এটা আমরা কমপ্লেন পাওয়ার পর আমরা তদন্তে নামি। তারপর যে এই চোরের যে মেইন যে ছিল জিয়াবুদ্দিন, ওকে আমরা অ্যারেস্ট করি গতকালকে। তাকে অ্যারেস্ট করার পর তার বাড়ি থেকে আমরা চুরি যাওয়া সামগ্রী উদ্ধার করি। বাড়ি ফুলবাড়ি, ফুলবাড়ি 1 নম্বর ওয়ার্ডে ওর বাড়ি। এখন কোথায় আছে আসামি? এখন আমাদের কাস্টাডিতে আছে। এখন আমরা ওকে কোর্টে চালান করব। আমরা 5 দিনের রিমান্ড চেয়ে ওকে কোর্টে চালান করছি।